Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн балаҕан ыйын алтыс күнэ үүннээн идэлэ күнэ күүтүүлээх кэтэһиилээх бэнидиэнньик. Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолуоҕум мин Карина Семенова. Оттон бу кэлэр нэдиэлэ туох баар саҥа таһаарыыларгыт, саҥа кыайыыларгыт барыта үтүө түмүктээх буолуннар диэн баҕара хаалабын. Онуттан уһуну киэҥи этэ барбакка билигин хайдах халлаан туруга буоларын сиһилии кэпсиэҕим. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 0, 3 градус, онтон күнүһүн 16 градус буолуоҕа. Илин эҥээр сарсыарда 6 чааска 2, 7, онтон күнүһүн 15, 16 градус буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 8, 12, онтон күнүһүн 16, 18. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 1, 7 градус, онтон күнүһүн 14, 16. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 1, 3, онтон күнүһүн 14, 15 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6, 7, онтон күнүһүн 13, 17 градус буолуоҕа. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 2, 7 градус, онтон күнүһүн 2, 12 градус буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 5-8, онтон күнүһүн 6-12. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 7-11 градус, онтон күнүһүн 12-15 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2-5 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 18 сүүрбэ градус буолара күүтүллэр. Ити курдук биһиги бу күннээҕи халлаан туругун кытта билистибит, салгыы аны туох сонун, туох саҥа баарын билиэхпит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Саха сирин уон хетте оройуонугар сүрүннээн Арктика улуустарыгар олорор дьиэлэргэ уонна тэрилтэлэргэ итиини биэрэн кыстыкка киирии саҕаланна. Онтон балаҕан ыйын онус күнүгэр диэри аны 19 оройуоҥҥа эбийиэктэри сылааһынан хааччыйыахтара. Бу туһунан энергетика уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба пресс-службата иһитиннэрэр. Кыстыкка киирэргэ бэлэмнэнии былааннаахтык барар, күн бүгүн эбийиэктэр тоҕуһуон бырыһыаннара ититиигэ холбонорго бэлэм. Ойуур баһаарыгар эмсэҕэлээбит сирдэргэ Нам улууһугар Балыктаах Харыйалаах хайысханан уонна Горнай улууһун Бэс Күөлүгэр уот ситимин чөлүгэр түһэрэр үлэ түмүктэммитэ. Энергетиктэр көмөлөрүнэн суһаллык километртэн тахса усталаах ситими оҥорбуттар. Билигин Чурапчы Хаандыга эҥэр үлэлииллэр, барыта 30 киһи 11 техниканы туһанан миэстэтигэр үлэлиир. Уота суох олоруу билигин ханна да бэлиэтэммэт. Бырабыыталыстыба салайааччыларыгар иккис сменаны суох оҥорор туһугар саҥа оскуолалары тутуу үлэтин туһунан билиһиннэрдилэр. Үөрэх министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, Дьокуускайга уонна куорат аттыгар алта саҥа оскуоланы уонна биэс салҕаан тутууну Россия үөрэххэ министиэристибэтэ өйөөбүт. Саҥа уораҕайдар Хатаска, Билибин, Чайковскай, Пирогов аатынан уулуссаларга, Дыыска түөлбэтигэр Марха бөһүөлэгэр тутуллуохтара. Онтон салҕаан биэриини Дьокуускайга бэһис, сүрбэ алтыс, сүрбэ тохсус оскуолаларга итиэннэ Пригороднай бөһүөлэгэр Хатас сэлиэнньэтигэр былаанныыллар. Маны сэргэ Жатайга саҥа түөлбэҕэ бастакы нүөмэрдээх оскуола тутуллуоҕа. Манан сирдэтэн тустаах программаҕа олоҕуран биэс аҥаар тыһыынча кэриэтэ миэстэ тахсыаҕа. Тустаах үлэҕэ федеральнай бюджеттан 9 миллиардтан тахса солкуобайы туһаныахтара. Өссө эрдэ үөрэх министиэристибэтэ иһитиннэрэн турар «Точка будущего» бырайыак иитинэн 1990 миэстэ оҥоһуллуохтаах. Уонна Прометей түөлбэтигэр 990 миэстэлээх саҥа оскуола дьэндэйиэхтээх. Дьокуускайга 2024 сылга диэри 12 тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох саҥа миэстэни таһаарыахтара. Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгэ Бэрдьигэстээхтэн баара-суоҕа 31 силээх сиргэ турар. Айан суола таас буолан техника үгүстүк алдьанара, кэлии-барыы да бытаан этэ. Быйыл улуус киниттэн Кировскайга диэри суолу аспааллааһын күүскэ ыытыллан, суол улахан аҥара тупсан, сырыы элбээтэ. Массыыналаахтар биир тэҥ суолунан айаннаан, сыыйылыннаран олохтоохтор санаалара көнньүөрэ түһэр. Айан тупсуута олохтоох тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар хаһаайыстыбаҕа эмиэ дьайда. Горнай ас үүт бородууксуйатын Бородууксуйатын соҕотуопкалыыр кооператив Чэкээ сайылыгыттан күннэтэ биир тоннаҕа тиийэ үүтү сибиэһэйдии тута олорор. Онон суол олохпут хорук тымыра дэһэллэр Кировскай олохтоохторо. Онон этиэм этэ бу аспаал оҥоһуллан бу биһи нэһилиэккэ кэлии барыы олус үчүгэй буолла. Манна уунан үлэлиир да дьоҥҥо бэйэбитигэр даҕаны Осенан айаҥҥа кэлэргэ барарга наадабытыгар киирэн тахсарбыт улахан чэпчэтиини таһаарбыт. Оннуттан туох диэхпин оттон ити суол оҥоһуллан өссө дальше Аһыма бөһүөлэгэр тиийэрэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этибит. Уонна маннык сайдыы баран иһэрэ олус үөрдэр биһигини нэһилиэкпит. Нам улууһугар былыргы кэм быыһын сэгэтэр ытык мал кэллэ. 150 сыл аннараа өттүгэр туттулла сылдьыбыт ат ыҥыыра ыраах Абый улууһуттан айаннаан дойдутун булла. Историяны ылан көрдөххө, ыҥыыр хаһаайына Михаил Эвресов диэн 19 үйэ бастакы аҥаарыгар иккис модукка кулубалыы сылдьыбыт киһи. Ол туоһутунан Нам улууһа 19 үйэҕэ диэн кинигэҕэ ыйыллыбыт. Кыраайы үөрэтээччилэр бу тэрили дьахтар тутта сылдьыбыт буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Ыҥыыр оҥоһуутун быһыыта кээмэйэ кичэллик туттулла сылдьыбыта ону туоһулуур курдук. Абый улууһуттан кэлбит делегация экспонаты Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылынан Дьокуускайдааҕы кыраайы үөрэтэр музейга быыстапкаҕа аҕалла. Ол иннинэ сэдэх көстүү балаҕан ыйын 15 күнүгэр диэри Петр Сивцев аатынан Намнааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ туруоҕа. Нам уонна Абый улууһун кыраайы үөрэтээччилэрэ Модут нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ бу тула түгэхтээх кэпсэтиини ыыттылар. Араас докумуоҥҥа олоҕуран, ытык мал историята өссө да чопчуланар. Бу иннинэ буоллаҕына Тарас Прокопьевичтыын сүбэлэһэн бараммыт, кинини кытта кэпсэтэн баран, Модут нэһилиэгин төрүттэммит эмиэ төрүттэммитигэр аналлаах билиэннэй кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэҕэ бу ыҥыыр киирбитэ. Бу маннык сиргэ Сыганнаах диэн сэлиэнньэҕэ Муҥурдаах бөһүөлэгэр бу маннык биһиги ыҥыырбыт тиийэн турар диэн. Онтон лоттун бу хаһаайынан үөрэтэн, хаһаайынан бүтү көрдөөн, билэн элбэх баай материал Тарас Прокопьевич хомуйда. Уонна бэйэ-бэйэбитин бурдук куруутун билсэбит. Үүммүт үлэ үөрэх саҥа нэдиэлэтэ үтүө сонуннаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпэр махтанабын. Ити курдук сонуннары биир бастакынан биһиги биэриибититтэн, биһиги ханаалбытыттан бириҥ диэн этэбит. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ Агро стартап кыайыылаахтара биллибиттэрэ. Бу туһунан билигин сиһилии кэпсэтиэхпит. Манна студиябар ыалдьыттаахпын. Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын оҥорон таһаарар тиһигин хааччыйар киин салайааччытын солбуйааччыта Дмитрий Анатольевич Филиппов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сарсыарданан бу ааспыт нэдиэлэҕэ дьэ кыайыылаахтары биллибит. Уопсай киһи төһө элбэх киһи кыттыыны ыллай? Онтон бастатан туран бу дьэ конкурспутугар бэлэмнэнэн-бэлэмнэнэн наконец-то диэххэйин 104 киһи хүрбэтүөт оройуонтан биэрбиттэрэ дөкүмүөнү. Онуттан бу конкурс түмүгүнэн, оттон күүстээх киирсии түмүгүнэн бу республикабыт тыатын хаһайыстыбатын министерствотын комиссията 38 киһи киһини хүрбэ биир оройуонтан сылдьар 38 киһини кыайыылааҕынан аахта. Бу сайаапка биэрбит улуус барда кэриҥэбити улахан аҥаара барда. Оттон улуустартан биирдии иккилии киһи ким дөкүмүөнэ үчүгэй, ким бэлэмнээх, ким үчүгэй проектаах, оттон ким интэриэһинэй проектаах олор оттон хин кыайыылааҕынан, үрдүк бааллааҕынан тахсаннар хабылланнар бу кыайыылаах буоллулар быйылгы сылга. Онтон бу дьэ кинилэр кыайыылаах ааты сүктүлэр дии. Аны салгыы тугу гыныахтаахтарый? Боттон кыайбыт дьону барытын мунньан тураммыт хас биирдии улууска баар тыа хаһайыстыбатын управлениетын бухгалтердары мунньаммыт оттон бу ааспыт неделя бээтинсэтигэр биһиги тэрилтэбит бу федеральное казначейство тэрилтэтин кытта бу кыттыһаммыт биир улахан семинар оҥордубут. Дьэ бу кинилэр тугу гыныахтаахтары билигин ханна барыахтаахтары диэнтэн барытын сиһилииттэн быһааран биэрдибит. Оттон этэрэй буоллахха күн бүгүн оттон холобура бу кыайыылаахтарбыт дьэ чааһына дьоннор буоллахтара ди. Бу хаһаайыстыбаларын налоговай сулууспаҕа баран бастатан туран регистрациялыахтаахтар. Бэйэлэригэр оттон бааҥҥа счет араттарыахтаахтар уонна хаама кылаабынай оттон казначействоларын тэрилтэтигэр бараннар оройуоннарыгар эбэтэр манна Дьокуускай куоракка сылдьаннар электроннай күлүүс оҥотторуохтарын наада. Дьэ ол кэнниттэн бу министерствоны кытта соглашение диэххэ сөбүлэҥ оттон түһэрсиибит буолар икки өттүттэн. Ону биир ыарахаммыт уустукпут диэн бу былырыҥаттан хаҥар дэбир киирбитэ. Россия Федерациятын правительствота Восстановлениета тахсы быһаарыыта тахсан бу дөкүмүөнү оҥоруу федеральнай хаччыны хаччылыахтаах бюджет получателлэргэ тириэрдии бэрээдэгин уларытыы киллэрбиттэрэ. Ол түмүгүнэн оттон билигин уже хас биирдии ГРБС диэххэ сүрүн бюджети тыырааччы бу соглашениены сөбүлэҥи диэххэ хакалыы тугум кумаах уруккулуу кумаахындан буолбакка барытын электронный бюджетнеҥы түһэрсиэхтээх. Ол аата хас биирдии киһи бэйэтигэр электроннай күлүүстээх буолуохтаах усиленнай, хас биирдии кыайыылаах бу государственная информационная системаҕа электронный бюджекка хас биирдии контрагент быһыытынан регистрацияланар лицевой счеттаах буолуохтаах. Ити процеһа дьэ билигин бу кэккэ ыарахаттары көрсүөх көрсөллөрө буолуо диэн хабаҕалыыбыт дьоммут. Ол эрэн биһиги тэрилтэбит специалистэрэ түмсэннэр, бу фермердары кытта түмсэннэр уже ити үлэни бэйэбитигэр ылынан дьоммутугар эргибитигэр көмөлөһө сылдьабыт. Ити электронный күлүүс, электронный бюджет диэтибитчи, бу хайдах төһө өр кэмҥэ оҥоһуллуоҕай, онно кини туох үчүгэйдээҕий? Онтон бэрээдэкпит быһыытынан биһиэхэ бу кыайыылаахта 30 күн иһигэр хаһайыстыбаларын регистрациялыахтаахтар бэрээдэк быһыытынан. Онон билигин фермердэрбит уже бааһына хаһайыстыба быһыытынан ИП быһыытынан бу налоговый улуспа уже регистрациялана сылдьаллар. Билигин үксүлэрэ диэххэ уже заявка биэрэннэр 3-4 күн регистрацияларын кэтэһэ сылдьаллар. Дьол бүттүлэр даҕаны электронный күлүүстэрин барын ылаллар, заявка оҥоһуруйаллар, бу на резервирование счета диэн. Дьол кэнниттэн биһиэхэ бу кэлэннэр уже үлэлэһэн киирэн бараллар. Биһи доступ арыйыахпыт электронный бюджекка, оттон ол 3-4 үлэ күнүн иһигэр арыллар. Оннуттан разы икки өттүттэн оттон соглашенияларын сөбүлэҥнэрин оттон таҥан киирэн барыахтаахпыт. То есть биһи дьоннорбут били биһиэхэ кэлэннэр босхо биһиги өҥөйбүтүнэн туһаналлар буолла. Биһи оннук дьоммутугар көмөлөһүөхтээхпит диэн төбөбүтүгэр хыһорук уонна үлэ былаана оҥостон олоробут. Үчүгэй баайды холор эти бу устата кинилэр эһигини кытта ыкса үлэлэһэр эбиттэр дии. Уонна бу холобура сөбүлэҥ түһэристилэр. Аны халгы эссе туох кинилэри күүтэри. Дьоттон сүбэлэҥдэрин түһэристэхтэринэ оттон казначействоҕа арыйбыт лицевой счеттарыгар хаччылара баран түһэр, бу федеральный хаччы. Ол дьэ түспүтүн эмиэ ол же электронный бюджеппытыгар киирэннэр бэйэлэр операция оҥороннор хаччыларын ыытыллар. Холобура биһи дьоммут трактор атылаһаллар дьи. Ону урукку граннары били бааҥҥа түстэҕинэ баран банктан ыыталлар этэ. Билигин онно же курдук система, но барыта казначейскай сопровождениеннан барар. То есть электронный бюджетка сөбүлэн түһэрсэллэр, ол кэте ол же электронный бюджет нөҥүө кинилэр бу хаччыларыгар операцияларын оҥороллор. Ол эбэтэр трактордарын төлүүллэр. Булааннарыгар хайдах уруйбуттарынан хас бидди трактордан атлаһыытыгар, сүөһүлэрин атлаһыытыгар, тутуу материала, чаараас, тугу булааннаабыттарынан, проекттарынан көрөн эбэһээтин оннук ытыахтаахтар. Сөп. Онтон бу хассыыр да телевизордарын холбоон көрө олорор дьоннортон баҕар тута суруммуттара, бэлиэтэммиттэрэ буолуоттун хорохтор эриэн кэлэн ыытыахтарын сөп буоллаҕа дии. Эриэн кэлиэхтэрин сөп, аҕыс аҕыс сүүс сүүс, үрбэ биэс сүрбэ алта нүмергэ эриэн кэлэн тиийиэхтэрин сөп, но биһиги уже бу кыттааччыларбытын кытта биһиги бэйэбит тэрилтэбит үлэһиттэрэ, министерство үлэһиттэрэ уонна казначейство үлэһиттэрэ буоламмыт биир уопсай WhatsApp группалаахпыт, онон оперативно эмиэ үлэлэһэ олоробут. Сөп. Уонна били самай холобура тарбахха баттанар эбэтэр бэйэн өйдөөн хаалбыт бырайыагын ханныгы ханныгы ааттыаҥ этэй? Мин өйдөөн хаалбыттан хас биирдии бырайыак барыта бэйэтин чааһыгар дьиктилэрдээх уратылардаах буоллаҕа дии. Туохтардаах холобура бүлүүлэр бааллар этэ. Үчүгэй баҕайы бу көтөр иитиитинэн дьарыктанабыт диэн. Холобура балык иитиитинэн дьарыктаныахтаах проекттар кытта бааллар этэ. Традиционнаттан аҕыйах тигээйиме проекттара бааллар тигээйи иитиитинэн дьарыктанар. Уоннаттан үксүтэ биһиэнэ били сылгы сүөһү иитиитэ буоллаҕа үрүҥ көрүҥмүт. Сөп. Кити тигээйи кэнники үөдүйдэ эди. Тигээйи. Сөп. Онуттан Дмитрий Анатольевич түмүккэ бу тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон бу кыйыылаахтарбытыгар оттон баҕарыам этэ олох туохтан даҕаны толлубакка, туохтан даҕаны харгыспакка иннилэрин диэки баран иһэллэригэр уонаттан билигин бу хаамай эппиэтинэстээх кэмнэрэ хаһаайыстыбаларын уже тэринэллэр, оннуттан хөптөөхтүк ааҕынан суоттанан хыллааҕы үлэлэрин бартын былааннаан, ол толорбут былааннарын бартын толорон хылы ситиһиилээхтик түмүктүүлэригэр баҕарабыт. Оннук. Сөп, Дмитрий Анатольевич эйиэхэ махтанабын, өссө даҕаны манна биһиэхэ үтүө солуннаах кэлэр буолар диэн этэбит ситиһилээх күтүү баҕарабыт. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги саамай дьон күүтэр рубрикатын эһиэхэ билигин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Сулустар тугу кэпсиилэрин билиэхпит. Хой, сыыһа-халты туттаҥҥын үлэҕэр наадата суох кыһалҕалары үөскэтиэххин сөп. Бэйэҕин кэтэнэ сырыт, күүскүн-уоххун солуута суохха бараама. Оҕус, түүллэргэр болҕой, бүгүн түһээбитиҥ бу ыйдааҕыгын толору ойуулуоҕа. Эти-хааны эрчийэргэ, доруобуйаны көннөстөргө уолдьаспыт. Игирэлэр, айар үлэ таһаарыылаах буолуоҕа. Саҥаны айарга, саҕалыырга ордук табыгастаах кэм. Бэйэ ис кыаҕыҥ элбэҕи ситиһэргэр төһүү күүс буолуоҕа. Араак, санааҕын суолтата суохха түһэримэ, ардыгар тулалыыр дьонуҥ эйигин истибэт, өйдөөбөт курдук буолуохтара. Ол кырдьык буолбатах, эйигин олус сыаналыыллар. Хахай, уустуктар баар буолуохтарын сөп. Оннук буолбатын туһугар күҥҥүн эрдэттэн былааннаа. Бэрээдэктээх уонна хомуллаҕас буолуу хаачыстыбата эйигин быыһыахтара. Кыыс, карьера чааһыгар улахан ситиһиилэр күүтэллэр. Бу күн ханна да хойутаама, үлэ өттүгэр үчүгэй этии киириэҕэ. Ыйааһын, дьылыбыай кэпсэтии кэнэҕэскитин үтүө түмүгү аҕалар чинчилээх. Ол эрэн кэпсэтэргэ болҕомтолоох буолуоххун наада. Скорпион, тапталы оҥосторго саҥа сыһыаны төрүттүүргэ табыгастаах күн. Иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Охчут, хайа баҕарар дьыаланы кыайа тутуоҕуҥ, наһаа дьоҥҥо арыллыма, үтүө буола сатаама. Сулумахтарга бу күн үөрүүлээх сонуну бэлэмнээбит. Чубуку, сыыспат киһи диэн суох, өскөтүн чугас киһиҥ туох эрэ сыыһаны-халтыны оҥорбут буоллаҕына, өс санааҕын киэр кыйдаа уонна бырастыы гын. Күрүлгэн, бүгүн күүстээх үлэҕэ умса түһүөххүт. Ол үлэҕит инникитин улахан барыыһы аҕалыаҕа. Салалтаҕыт эһиги сатабылгытын сыаналыырын биллэриэҕэ. Балыктар, сүрүн болҕомтоҕун оҕолоргор уур. Кинилэр эйигиттэн сүбэ-ама ылыахтарын баҕараллар. Дьиэ ис кыһалҕаларын таска таһаарбакка бэйэҥ быһаарарга дьулус. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бары уһуктуохха, сэргэхсийиэххэ, бу күнү астыктык саҕалыахха диэн ыҥырабын. Бүгүн балаҕан ыйын алтыс күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэнньик. Аҕыс тоҕус түөрт, икки он тоҕус сүүрбэкки алта он икки нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, ону тэҥэ сонуннаргытын, хаацкалаан ыытаргытын күүтэбит. Номнуо биһиэхэ биир эҕэрдэ көтөн кэллэ. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Эҕэрдэлиэм этэ сайаҕас сарсыарданан Үөһээ Бүлүү улууһун Николай Алексеевич Габышев аатынан Хомустаах орто оскуолатын коллективын үлэлэригэр үрдүк ситиһиини, кытаанах доруобуйаны, туох баар кэрэни, сырдыгы бары үчүгэйи кытта туллуктаана ити курдук сарсыардаттан бэйэтин эҕэрдэтин ыытар. Бу эҕэрдэҕэ биһиги редакциябыт эмиэ кыттыһар, эһиги эмиэ илдьиттэргитин ыыта олорун диэн ыҥырабыт. Аксения уонна Наталья Посельскайдар ааттарынан балет оскуолатыгар республика талааннаах оҕолорун өйүүр тирэх киинин уонна Саха сиригэр маҥнайгы оҕо театрын арыйдылар. Кэлэр сюжетка сиһилии көрүөхпүт. Ра-та-та-там. И три, и четыре. Үөрэх тиһигин тупсарар уонна талааннаах эдэр ыччаты өйүүр сыалтан республикаҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев дьаһалынан Саха Республикатын дьоҕус наукатын академиятын иһинэн талааннаах оҕолору булуу уонна өйөөһүн регионнааҕы киинэ тэрилиннэ. Аксинья уонна Наталья Посельская ааттарын сүгэр балет оскуолата искусство хайысхатыгар регионнааҕы тирэх үөрэх площадкатынан буолар. Республика оҕотун талаанын таба көрөн, кинилэри батыһыннаран, иитэн, такайан өссө үрдүк үрдүбүлгэ таһаарыахпытын наада. Отоннук сыаллаах үлэлиибит. Ол курдук опорнай оскуолалар бар буоллар, бу искусство түтүөр балетная школа, опорная школа буолла. Вот дохсун оҕо спорт өттүтүгэр опорнай тэрилтэ буолуохтаах. Маны тэҥэ быйыл саҥа үөрэх дьылын көрсө хас биирдии оҕо ситиһиитэ федеральнай бырайыак чэрчитинэн республикаҕа маҥнайгы 120 миэстэлээх профессиональнай ирдэбилгэ толору эппиэттиир оҕо театра оскуола иһинэн арылынна. Оҕо театра талааннаах оҕолору, ыччаты наука, спорт уонна искусство уобаластарыгар түмэр киин буолар. Манна эдэр ыччат аналлаах испиктээкиллэри, концертнай программалары көрдөрүү тиһигин быспакка ыытыллыаҕа. Биһиэхэ маннык үчүгэй оҕо театр аһарыллыытыгар наһаа үөрэбит. Дьэ уонна бу театрбытар оҕолорбут үҥкүүлүөхтэрэ, манна үөрэх, наука мероприятиелара буолуохтара. Онно биһи күндү көрөөччүлэр эһитини ыҥырабыт, кэлэҥҥит, манна үчүгэй спектакльлары, концерттары көрүөххүт, биүрүнү кытта эһитини кэтэһэбит, күүтэбит. Онтон саҥарыллыбыт театрга Сэтинньи ыйга Сказочная долина диэн туруорууну көрүөхпүт. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Билигин салгыы оҕолор үөрэхтэригэр, кэскиллэригэр хайдах харчы уурунабытый диэн темаҕа кэпсэтиэхпит. Манна студиябар ыалдьыттаахпын Аргыс кредит хампаанньа менеджера Анна Алексеева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Бастатан туран барыгытын үөрэх дьыла хаҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Үөрэх баар бараммат баай диэн мээнэҕэ эппэттэр. Кырдьык үөрэхтээх киһи элбэҕи ситиһэр, үүнэр-сайдар. Ол курдук биһиги Аргыс кредит баайдахтарбыт оҕолорун, сиэннэрин инники кэскиллэрин санаан, кинилэр үөрэхтэригэр анаан ууруну арыйаллар. Ити киһини сөхтөрөр да диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин кинилэр күннээҕинэн эрэ буолбакка да, оҕолор инники кэскиллэрин ханаан харчы ууруналлар. Сөп. Билигин үөрэхпит үксэ төлөбүрдээх буолла дии. Аха. Ортотунан сылга 120 тыһыынча солкуобай буолар. Аха, алта сыллаах үөрэх буоллаҕына, 720 тыһыынча солкуобай. Мин билигин судургутук икки уурунуу программаны суоттаан көрдөрүөм дии. Тута билигин биһиги харахпытыгар оҥорон көрүөхпүт дии. Биллэрин курдук биһиэхэ элбэх уурунуу программалар бааллар. Холобур 120 тыһыынча солкуобайда. Бу биһиги холобура үөрэххэ мунньабыт дии. Уонна 720 тыһыынча солкуобай. Бу алта сылга. Алта сыллаах үөрэххэ. Көрөргүт курдук, наһаа аҕыйаҕа суох суумма. Төрөппүт тута ууран биэрэригэр ыарахан буолар. Ол иһин биһиги онно көмөлөһөн уурунуу программалардаахпыт. Бастакы программабыт аата холобур урожайный диэн буолар. Урожайный диэн. Ставката үрдүк, 12 бырыһын. Сыллааҕы ставката. Уонна уурунар кэмэ кылгас буолар. Үс ыйтан саҕалаан, 13 ыйга диэри. 13 ый диэн ол ата биир сыл, биир ый буоллаҕа дии. Сөп. Бу программана капитализациялаах ый ахсын. Капитализация диэн ол ата так ааҕыллыбыт бырыһыаммыт да бэйэбит уурбут сууммабытыгар түһэр. Ол ата сууммабыт улаатар, уонна кэлэр ыйдарга бырыһыаммыт эмиэ улаатан иһэр. Өссө барыстаах буолан тахсар дии. Уон үс ый биһиги урдубу саҕалаатыбыт дии. Манна кыччаабыта бастакы ыйгытыгар 30 тыһыынча солкуобай буолар. Онтон кэлэр ыйдарга холобур ый аайы уоннуу тыһыынчаны уурабыт. Очоҕуна уопсайа да 13 ыйынан биһиги 105 тыһыынчаны мунньунабыт. 13 ыйынан очоҕуна мин бу мунньан испитим 105 тыһыынчаҕа тиийэ улаатар. Бастакы ыйбыт аһа 30 тыһыынча, онтон кэлэр ыйдарга уоннуу тыһыынча. Очо 105 тыһыынчаны таһаарабыт сөп. Онно эбэбит дохуоппутун бу сыллааҕы 12 бырыһыан да. Так 12 тыһыынча 61 халковой буолар. Сөп. Ол ата биһиги 13 ыйынан хаһы мунньунабытый? 162 тыһыынча 61 халковой. Сылбытын ситиһэбит. Да? Уонна хэтте 120 тыһыынчаны эмиэ үс сыл иһигэр мунньуохха сөп дии саныыбын. Үс сыл иһигэр? Да. Үс сыл бастаан иһиттэххэ наһаа уһун кэм курдук. Ол эрээри олохпутун олордоххо бириэмэ наһаа түргэнник ааһар. Сөп. Хэтте 120 тыһыынчаны үс сыл иһигэр долгосрочный диэн программанан биһиги Мунньунуохпутун сөп. Ставката төһөнүй? Ставката эмиэ үрдүк буолар, 11 бырыһын. Бу хамы үрдүк ставкалар дии эһиэхэ? Уурунар кэмэ 1 сылтан 3 сылга диэри. Бииртэн 3 сылга диэри. Бу программанан холобур ый аайы 17 тыһыынчаны уурунан иһэбит. Ол ата биһиэхэ 6 сылынан так 612 тыһыынча мунньуллар. Онно өссө бии бырыһыаммыт эбиллэр. Онно эмиэ дохуоппутун эбэбит. 114 тыһыынча 42 холкуобайы. Ол ата биһиэхэ так 700 тыһыынча 42 холкуобай мунньуллар. Тахсан кэлэр диэн, онно үс эрэ сылынан дии. Ол аата холобура биһиги оҕобут тохсус кылааска ин таҕыстаҕына мунньан уурунан саҕалыахпытын сөп эбит. Аны бастаан мин холобура счеппун арыйан бараммын төһөнү ууруохпун нааданый? Бастакы хуммам. Онтон программаттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Самый кыччаабыта биир тыһыынчаттан саҕалаан договор. Биир тыһыынчаттан. Да. Бу маннык үөрэхпит холобур бюджетнай да буоллаҕында бу хаччыбыт син биһиэхэ наада буолар. Оҕобут инники атаҕыгар тураргар да, квартираларыгар, баҕар омук сиригэр баран кини үлэлиэ, сайдыа. Сөп. Уонна Анна баһаалыста манна кэлэн. Өссө салгыы биһиги кэпсиирбит элбэхти. Сону эһиги куруук наар хонуннаах буолааччыгыт, туох дьэ бу саҥа үөрэх дьылыгар тугу бэлэмнээтигитий? Сөп кылгастык сономмун кэпсиир буоллахха, биһиги бүгүҥҥэттэн саҕалаан сыл аайы ыытар розыгрышпыт саҕаланна. Так, биһи паайдахтарбыт олус сөбүлүүллэр, күүтэллэр бу розыгрыһы. Сүрүн бирииһэ 100 000 солкуобай буолар. Ким баҕалаах Саха сирин олохтоохторуттан бары кыттыахтарын сөп. Биһиэхэ офиска кэлэн 30 тыһыынчаттан саҕалаан ууруну эбитэр астахтарына, эбитэр хачча иэс ыллахтарына. Сиһили билсэр нөмербит 32 52 00. Эбэтэр эһиги бэйэҕит аккауннааххыт Инстаграм аккаунтугар киирэн сиһили билсиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Эбэтэр тын ким эрэ маннык тыыннаах кэпсэтиини сөбүлүүр һэ, бэйэтэ ыыталаһан, игин ону ханна кини тиийэн сөбүй адрестаргытын этиэххин сөп да? Сөп. Дьокуускай куоракка биһиги икки офистаахпыт. Амосова уулусса 18 четигэр, үһүс этээскэ, уонна Аюнского уулусса төрдүс четигэр, эмиэ үһүс этээскэ. Сөп. Бу розыгрыш бар дии, кинини булан эһиги уже хаһыс таһылгытын ытаҕыт дии. Сөп, вот ити тэрээһиннэргит тиһилээхтик астыннар уонна онуттан бу бүгүҥҥү биэриттэн ким эрэ туһалааҕы сомсон ылбыта буолуо диэн баҕа санаалаахпыт. Анна эйиэхэ махтанабыт. Ити курдук куруук биһиэхэ анаар туһалаах, интэриэһинэй этиилээх кэлэҕитти махтанабын. Оннуттан түүммүт ситиһиилээх буоллун. Биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ сыһыаран үөрэтии бу Бүлүү улууһун Бороҕон агро хайысхалаах орто оскуолатын сүрүн соруга буолар. Ол курдук оскуола учаастагар оҕуруот аһын арааһын, отонноох мастары, онтон да элбэх көрүҥ үүнээйини олордоллор. Бу орохторо кытаран эрэллэр. Кытарбыттар бу быйыл кыралар, холобура арыы чулаатааччылар кыһын витаминизация оҥоробут, оҕолор напитоктарыгар эбэн биэрэбит. Ити курдук үөрэх кыһатын учаастагар биоһуну сыллардаахха соҕурууттан аҕалан олордуллубут ранетка сорт тэнийэн, элбээн сыллата үчүгэйдик үүнэр. Манна сайыҥҥы кэмҥэ үөрэнээччилэр үүнэр мастары эмиэ көрөллөр, онтон күһүн аһа хомуллан сироп барыанньа буолар. Ити курдук агро хайысхалаах үөрэх кыһата үүннэрэр элбэҕи моонньоҕонтон саҕалаан отуттан тахса көрүҥ хортуоппуйга тиийэ. Биһи пришкольный участокпыт 1952 сыллаахтан тэриллибитэ. Биһиги участокпытыгар элбэх үүнээйилэри үүннэрэбит. Биһиэхэ манна үүнэллэр 35 сорт араас хортуоска, 14 сорт араас моркуоп, 16 сорт араас сүбүөкүлэ, уонна атын эмиэ үүнээйилэри үүннэрэбит. Ахсыс кылаастан агрономия предмета баар, онно үөрэнэр оҕолорбут рассада үүннэрэннэр агроному кытта, мастердары кытта бу рассадалары саас, маай ыйтан саҕалаан биһиги нэһилиэнньэҕэ тарҕатабыт. Онтон ордубут рассадалар бу бэйэбит пришкольнай учаастакпытыгар үүннэрэбит. Бу агрономия, трактороведение предметтэригэр үөрэнэннэр свидетельстволаллар. Онон бу тыа хаһаайыстыбата хайдарыгар биһиги оскуолабыт үлэни сатыыр, сатаан үүнээйини үүннэрэр, бэйэлэрин хааччынар киһи буолан тахсалларыгар элбэх Иитэр, үөрэтэр үлэни ыытабыт. Народнай учуутал Николай Афанасьев аатын сүгэр орто оскуола оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ сыһыаран иитэр, үөрэтэр. Ону сэргэ үөрэнээччилэр чинчийэр үлэнэн эмиэ дьарыктаналлар. Онтон оскуоланы бүтэрэллэригэр оҕуруот аһын маастарын дастабырыанньатын туталлар. Манна буоллаҕына плодово-ягодный диэн овощной отдел, так уонна буоллаҕына декоративное растениеводство диэн. Кустарниктарга у нас кизильник черноплодный диэн бар, живокость диэн бар. Ону таһынан малина, черная смородина, крыжовниктар семействолара. Так, смородина альпийская бар. Бу дендрарийбытыгар эбии уонна оскуолабыт аттыгар үүннэрэрибит бу черемуха мастарын, яблонялары элбэтэннэр үүннэрэ турабыт. Ол таһынан многодетный туох туох красиво цветущих растений, живокос, водосбор, ландыш уонна лилия араас көрүҥнэрин, элбэх көрүҥнэрин үүннэрэбит. Быйыл балаана үүнээйилэргэ олох экстремальнай сайын буолла. Балтараа ыйы быһа буруонан манан сабыллан турдубут. Күнү көрбөтүбүт. Ити үүнээйи үүнэригэр мэһийи таһаарда. Лааҕыр оҕолоро уонна үлэһит агроном Марианна Афанасьевна кыһамньылаах үлэтинэн бу үүнээйилэрбит үүннүлэр. Ити курдук үлэлии үөрэммит оҕо инникитин да кыайыгас-хотугас, сатабыллаах, сир үлэтигэр сыстаҕас буола улаатар диэн кэскиллээх үлэни Бүөхонтон тахса сыл ситиһиилээхтик ыытан кэллэ Бороҕон агро-оскуолата. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. World Skills национальнай финалыгар Саха сирэ топ-10 ахсааныгар киирдэ. Бу туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбыт билиһиннэрэбин. Ол курдук World Skills региональнай координационнай киинин салайааччыта Никития Конечников уонна ювелирное дело компетенция кыайыылааҕа Сергей Канаев. Бастан туран түйэ сырдынан онна кыайыгынан аҕарделиибин. Онуттан эһигини эмиэ бу улахан ситиһинэн аҕарделиибин. Махтала. Дьэрэ ханна буоллай? Онно мин билэрбинэн бу былырыын холобура онлайн форматтаах айып буоллаҕына быйыл дьэ бэйэҕит анаан-минээн тиийбиккит аны кэпсээ. Быйылтан Башкортостан дойдутугар Уфа куоракка бу күрэхтэһии бу атырдьах ыйыгар буолла. Бу ааспыт неделя бүтэһигэр командабыт төннөн кэллэ. Онно быйыл куһаҕан оһохтук кытынныбыт диэххэ наада. Былырыыҥҥы ситиһиибитин хайаатыбыт бигэргэттибит өссө биирдэ. Ол курдук былырыын эмиэ уон иһигэр киирбит буоллахпытына быйыл эмиэ уон иһигэр олоробут. Онно оттон махтаныахха наада бу буруолу сылдьар кыһыл көмүс медалин иилинэ сылдьар Сережаҕа. Онно кини Дьокуускайдааҕы Тарас Десяткин аатынан промышленнай техникум студена. Кини бүгүҥҥү кэмҥэ бу Россия Россия үрдүнэн хаамай бастыҥ ювелир буолар. Онтон ити улахан ситиһии дьаһаныбын. Уонна өссө биир кыһыл көмүс медальбит буоллаҕына Дьокуускайдааҕы медицинский колледж кинне Айсен Марков эмиэ бастыҥ ити туох балыыһа үлэһитэ буолар буоллаа бу күннээххэ Россия үрдүнэн ити икки кыһыл көмүһү ыланнар уонна алта бронзаны уонна аҕыс медальон ыланнар уопсайа ити Россия үрдүнэн барытынан онус уон иһигэр киирдибит. Оттон так бу хамсаһыҥҥа регион барыта кыттар. Оҕом бес регион барыта кыттар. Онна тэрээһин өттүнэн эттэххэ Уфа куорат олус кыраһыабай уонна күүскэ тэрийбиттэр этэ. Площадкаларын игин тиийдэххэ оттон туора уон сыл иннигэр тиийэн кэлбит курдуккун. Дроннар көтө сылдьаллар, роботтар хамсыы тураллар. Онно киһи бөҕө кэлбит. Күрэхтэһии ата күрэхтэһии күннэри-түүннэри олус тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолла. Ити боксаҕа буолар, тустууга буолар дии. Тыҥааһына онтон туох да кырата суох. Сөп, дьэ билигин аны Россия үрдүгэр саамай бастыҥ ювелирикта кэпсэтиэхпит. Хайдаҕай дьэ төһө өр бэлэмнэммиккиний, хайдах ааспытай дьэ бу бэлэмнэнии чаһа? Бэлэмнэнии чаһа туох күстээх. Түннэр күнүстэри утуйбакка диэбит курдук. Бу тохтан тохтан хаҕалаабытым. Бастыыр курстан кэлиэхпиттэн. Билигин үһүс үһүс курс Билигин үһүс буоллум. Үс сыл устата чоҕуна. Оннук курдук күрэхтиир олох күстээх. Күстээх диэн хайдаа дьолох элбэх баай киһи кыттааччы бар дуу, хайдах дуу? Кыттааччы элбэх. Бу бастаан тоҕо этэй? Республика кыттыыппыт. Онно бастаабытым, окуттан отбор буолбута Россия генигэр. Онно 14 хамаандаттан хэттиһигэр киирдэххинэ Россия көрөхтөһө бараҕын. Онно мин төрдүс буолбутум. Онтон Россия тиийбитим. Тугу хордахтаатыларый, тугу оҥорбуккунуй? Оттон онно уллаҕына туох этэй? Эскизпитин еге курдук, короче. Ону, короче, күрэхтиибит иннинэ оромнарыйаллар. Сүрдээх ыарахан атан бэһэлэх оҕорбут Россия генигэр. Оннук улахан оҕус бэһэлэх. Сөп. Ону дьэ холобура бу басты мигин диэн эбэтэр бастыгы иккис үһүс миэстэҕэ тиксиэм диэн холобура яха хана баара да. Хана баара хайрар баар да. Ба. Нар бар ди. Күстээх бөлөмнөх булантан. Ээ, били холобура киһи бастыыр ди тоора били хитиһэхтээҕин ситиһэр, ону кини маны туоххар хаамай били туох миэхэ хаамай көмөлөстө дии ханыгыный? Той миэхэ тон көмөлөсө учителларым көмөлөстөхтөрө дии. Мин үөрэппит, миэхэ итэҕэйбит дьоннорум, чугас дьоннорум, аймахтарым. Сөп, ону бу Иннокентий бу холобура бараннар бастаатылар, дии мэтээл аҕаллылар. Салгыы холобура үрдүк үөрэххэ киирэллэригэр дуу, эбэтэр үөрэх үлэҕэ киирэллэригэр туох эрэ иһин биир көмөлөөх буоллаҕа да? Онтон бу идэлээхтэр күрэхтэрэ буллаҕа дии. Иннэ буллаҕына бу улахан тэрилтэлэр, үлэ биэрээччилэр олох чугастык оттон бииргэ тэрийсэн ыыталлар. Ол иһин ити Россия үрдүнэн баар аан дойдутааҕы улахан компаниялар иннэ кыттыбыт оҕолору барыларын көрө сылдьаллар. Особенно ити миэстэлэспит, куһаҕан оһохтук көрдөрбүт оҕолору барыларыгар бэлиэтэнэ сылдьаллар. Онон салгыы карьераҕа диэххэ буллаа дии, үлэ буларга ити улахан тугу көмөнү оҥорор. Ону таһынан оттон бу Сережа эппэккэ олорор, кини кэлэр неделя уже туохха барыахтаах? Сборга барыахтаах. Сборга барыахтаах Москваҕа. Ол сөп, аха. Чемпионат мира бэлэмнэнэ. Ити бар дии, аха. 12-стен уже хагаланар. Онно же 2 тыһыынча хүрбэккигэ Шанхайга олохтаах. 2 тыһыынча хүрбэккигэ Шанхайга, аха. Манна холобура эн төһө өр бэлэмниэххин нааданый? Тон булугар дии бэлэмнэнэн бу. Очоонно үөрэнэр буолар. Элбэх бай сбор буолуоҕа, онно ол хастары бес сигин киһиттэн биир киһини талан ылыахтара, ол киһи Россияны бартын представляет деп барыга. Онно билин Сережа бүгүн кэмҥэ бир шанстаах онно киһи Бес киһиттен жауап кытаатыхын наада битте. Чоҕуна уол холобура үөрэҕин бүтэрдэҕинэ Россияҕа табылынан олохтаҕаны ханнара аан дойду улахан тэрилтэлэригэр үлэлии киирэн хэпэбитти. Уже көрө сылдьаллар. Оннук ээ. Предложениялар киирэллэр. Оннук. Онтон туох тиһаныгыны холобура эмиэ маннык WorldSkills кыттыан бағалаах оҕолорго тугу эн сүбэлиэҥ этэй? Тон кыстыбакка тостубакка эн кыттан иһин хасса на протошой буолуға. Сөп. Онуттан былыргын оруобуна өйдүүбүн эһи манна кэлэнгэ тэми кэпсээбикки улахан улахан ситиһии онну эмиэ улахан ситиһилээх этигит онно кэлэр сылга эмиэ дьэбиһэр элбит улахан диэбиккин өйдүүбүн хэм ол курдук оттон эмиэ кэлэр сылга нөҥүө сылга эмиэ өссө үчүгэй үтүө хонуннаах кэлээрин диэн оттон эмиэ эрдэттэн этиэххэ сөп. Аны билигин өссө туох былаан баарый холобура ол Сергей сборга барыаҕа онтон халгыы атын команда. Салгыттан сылахсын региональный этап ытыллар. Ол кэнниттэн бу саҥа жылгыллан тупутун тэрийэн ытыахпытын наада бэйэ бу саха сиригэр. Онтон салгыы отбордар буолуохтара. Ол отбордары ааһан ити салгыы эмиэ финалга цикл курдук буллаа дии. Эмиэ күрэхтэһиилэр циклларын курдук сылаайы биһиэхэ баран иһэр. Аны холобура бу биир оҕо орто үөрэххэ ханнык эрэ хөбүлүүр үлэлиэр үлэлии сылдьар, үөрэнэ сылдьар, аны хайдах гынан кини кытта кэлэн хөбүй, бэйэтэ кэлэн тылланар, хайаапка хуруйар дуу, эбэтэр же учууталыгар преподавателигэр этиэн наада дуу? Хайдах хүмэдэнэн кирэри? Обычно доктор колледжтар бээлери заявкаларын колледж иһигэр эмиэ көрө сылдьаллар, преподавателлэр бээлери. Хас биирдии преподаватель улахан интерестээх, инне показатель көрдөрүөн баҕарар. Кини эмиэ бастыгын көрдөрөр буллаа дии. Инэн ол иһин үчүгэй талааннаах, кыахтаах оҕолор эмиэ бэлиэтии көрө сылдьаллар. Онно кинилэри кыралаан уже билигин бэлэмнээн эрэр буолуохтаахтар. Онтон ити уже ол колледжтар хаамы күүстээх оҕолорун бээлэрин истэриттэн талан баран эмиэ туруораллар буллаа дии. Талааннаах оҕолору. Анны кээди. Чэ, сөп, Сергей, Иннокентий эһиэхэ махтанабын. Дьэ, инникитин олох кытаатар. Барытын биһиги көрө истэбилэл оруохпут. Барыта этиилээх буоллун. Онно күнгүт эмиэ истиилээх буолун. Махтанабын. Билигин биһиги салгыы айанныыбыт. Ол курдук Нам улууһун Аппааны сэлиэнньэтигэр саҥа таас култуура дьиэтэ тутулла турар. Тутуу хаамыытын мин биир идэлээҕим Аскалон Семенов билистэ. Уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүт сиригэр-уотугар Нам улууһун Аппааны сэлиэнньэтигэр саҥа таас култуура киинин дьиэтин тутуу үлэтэ бэрт тэтимнээхтик бара турар. Билиҥҥи туругунан эбийиэк 53 бырыһыана бэлэм. 2017 сыллаахха 123 устуука сыбаайаны олордоннор, эркиннэрин номнуо туруораннар, тутааччылар бу кэмҥэ дьиэ ис-тас үлэтин толоро сылдьаллар. Бу национальный проект культура нөҥүө Центр культуры диэн ааттаан бу улахан үчүгэйкээн дыбарыас тутта сылдьабыт. Манна быйыл киириэхтээх үлэҕэ бу ахсынньы ыйыгар. Аппааныга култуура дьиэтэ тутулларын олохтоохтор олус кэтэһэллэр. 2005 сыллаахха үлэлии турбут кулууп уокка былдьанан, нэһилиэк олохтоохторо 16 сыл устатыгар анал кулууба суох олордулар. Быйыл Илья Винокуров төрөөбүтэ 125 сыллаах үбүлүөйүгэр уонна кэлэр сылга Максим Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар итиэннэ республика автономията тэриллибитэ 100 сылыгар анаан бу саҥа эбийиэги толору үлэҕэ киллэрэр соруктаахтар. Центр культуры села Аппааны диэн проект Илья Егорович Винокуров 125 сыллаах юбилейнай мероприятиеларын чэрчилэринэн улахан комиссия тэриллибитэ. Ол комиссия үлэтигэр бастакы пуунна сылдьар. Онон бу пууммут туолан эрэртэн бары үөрэбит. Онон правительствобытыгар нэһилиэк дьонун аатыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Тутуу үлэтин хаамыытын билсэ бу күннэргэ Аппааныга өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников тиийэ сырытта. Олохтоох дьаһалтаны уонна тутааччылары кытта кэпсэтэн, үлэ хайдах баран иһэрин, ону сэргэ туох кыһалҕалар баалларын чуолкайдаата. Бу турар объекпыт оттон бу Аппааныга культура киинэ нэһилиэк дьоно эргэтэ, улуу дьоно эргэтэ барыта кэтэспит өр сылларга кэтэһин үрүүлээх объект тутулла сылдьар. Бу эмиэ федеральный үбүнэн харчынан культура национальный проект чэрчитинэн тутулла турар. Үлэх амытын темпэтэ сөптөөх. Быйыл эмиэ тутуллан олоххо киириэҕэ. Ахсынньы ыйга манна үөрүүлээх быһыы-майгыга биһиги объегы арыйыахтаахпыт. СГЗ өттүттэн мебель оборудование өттүгэр күүһүрдүү үлэти ыытыллыан наада. Ол туһунан сөбүлэстибит уонна биһиги правительство уонна культура министерствотыттан манна контрол өссө эбии күүһүрүөҕэ. Бэрт сотору кэминэн Аппааны олохтоохторо саҥа култуура киинин үөрүүлээхтик арыйыахтара. Олохтоохтор өр сылга баҕарбыт ыра санаалара туолан эрэриттэн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн эһиги биһиги таһаарыыларбытын көтүтэн кэпсип буоллаххытына, YouTube ханаалга киирэн көрүөххүтүн сөп. YouTube-ка тута Утро НВК диэн суруйдаххытына биһиги биэриибит ханаала тахсан кэлиэҕэ. Онно хайаан даҕаны сурутаарын диэн ыҥырабыт. Ону тэҥэ биһиги Instagram аккауннаахпыт Утро НВК Саха диэн көрдөрдөххүтүнэ эмиэ тахсан кэлиэҕэ. Онно эмиэ биһини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырыам этэ. Биһиэхэ илдьит кэлбитэ «Привет, мин аатым Коркин Айсен, кини аата Игнатьева Марина. Кинини күүскэ таптыыбын» диэн хасыаттан биһиэхэ манна илдьиттэрэ буолбакка, тапталга билинии эмиэ кэлэр. Онон 894 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ куруук илдьиттэргитин биһиги күүтэбит. Бүгүн дьоло Дьокуускай куоракка 18 сүүрбэ градус сылаас буолуоҕа. Онон бүтэһик хаалбыт чаҕылхай күннэри бэрт үчүгэйдик атаарыха диэн баҕара хаалабын. Эһигини кытта бииргэ буоллун мин, Карина Семенова. Көрсүөххэ диэри.